Danke, Vater. Danke, Vater, für den ersten Part. Merci Seigneur pour la première partie. Danke dir, Herr, dass du in unserer Mitte bist. Merci parce que tu es parmi nous. Wir wissen auch jetzt, Herr, dass du auch jetzt bereit bist, Et nous savons que maintenant aussi tu es prêt etwas in unserer Mitte zu tun. de faire quelque chose au milieu de nous. Ich bitte dich, mir Freimütigkeit zu schenken, Je te demande de me donner la liberté, dass du in Herzen deines Volkes sprichst. que je puisse parler au cœur de ton peuple. Vater, schenk uns neue Gesinnung durch das Wort. Seigneur, donne-nous une nouvelle connaissance à travers ta parole. Vor allem rauche Leben ein, Heiliger Geist. Souffle. Souffle la vie. Souffle la vie dans chacun. Und ich danke, dass du hier bist. Et je te dis merci parce que tu es là. In deinem Namen, Jesus Christus. En ton Amen. nom Jésus-Christ. Amen. Amen, Amen. Amen, Amen, Amen. Amen. Wer ist in der Freude, heute hier zu Qui sein? est dans la joie d'être là aujourd'hui? Amen. So wenige sind in der Freude. Si peu sont dans la joie. Ich frage nochmal, wer ist Je in der demande Freude, heute hier qui zu est sein? dans la joie d'être là Amen, aujourd'hui. Amen, Amen, Amen. Amen. Ich danke den Herrn für diesen Tag. Ich grüße euch erstmal im Namen Jesus. Je bénis le Seigneur pour ce jour. Je vous salue au nom de Jésus. Das heutige Thema heißt die Lust der Könige. Le thème d'aujourd'hui, c'est le désir des rois. Das ist ein Thema, was ich schon bereits Ende 2019 geschrieben hatte, aber nicht die passende Zeit hatte. C'était un thème que j'avais déjà travaillé en 2019, mais je n'ai pas encore eu l'occasion. Ich möchte erstmal auch euch alle ehren, Et j'aimerais encore vraiment vous honorer tous, indem ich wirklich meinen Segen über euch alle spreche. que je puisse encore mettre ma bénédiction au-dessus de tous. Ihr seid heute hier, Nachmittag, die Sonne scheint, aber Vous êtes là aujourd'hui, l'après-midi, il Vous êtes fait beau dehors, mais quand même vous êtes là. vor allem will ich jemand und sagen, dass Surtout- du ein Geschöpf Gottes bist. J'aimerais encourager quelqu'un et dire que tu es une créature de Dieu. Ich möchte deine Gedanken nochmal erneuern und dir sagen, dass du geliebt bist von Je Gott. veux encore renouveler tes pensées et te dire que tu es aimé de Dieu. Jesus hat dich von Anfang an schon geliebt, Dieu egal. t'a aimé dès le début. Wisst ihr, Vous savez warum ich das sage, ist, pourquoi est-ce que je le das dis? Thema geht eher um die Begierde. Le thème est plus sur les désirs et l'envie. Und das ist ein unangenehmes Thema, Et c'est un sujet qui n'est pas vraiment très bien wenn man selber in dieser Begierde ist. si seul tu vis dans ces désirs. Ihr müsst etwas verstehen, das Wort Gottes ist in unserem Mund süß wie Vous devez comprendre que la parole de Dieu, elle est sucrée comme le miel. aber es ist auch bitter für unser Bauch. Mais c'est aussi très amer pour notre estomac. Ich möchte kurz, dass wir aufstehen. J'aimerais bien qu'on se lève. Wir lesen das Wort Gottes wir schlagen auf Offenbarung 1, 5 bis 6. Nous allons lire la parole de Dieu dans Apocalypse 1, 5 bis 6. du verset 5 au verset 6. Haben wir das? Nous y sommes. Ich sage nochmal für die, die ihre Bibel nicht dabei haben, Pour ceux qui n'ont pas ramené leur Bible, wird hier ausgestrahlt. on va mettre le verset là devant. Aber denk dran, bitte nächstes Mal bring deine Bibel mit. Mais la prochaine fois, ramène ta Bible. Das ist unsere Waffe, die Bibel. Gegen C'est den notre Feind. arme, c'est ça notre arme, c'est la Bible. Und von Jesus Christus, dem treuen Zeuge, dem Erstgeborenen aus den Toten und dem Fürsten über die Könige der Erde, ihm, der uns geliebt hat und uns von unseren Sünden gewaschen hat durch sein Blut. Ich möchte, dass ihr euch wirklich das merkt, was hier geschrieben steht, und zwar, und uns von unseren Sünden gewaschen hat durch seinen Blut. J'aimerais que vous gardez ce verset vraiment, qu'il nous a délivrés de nos péchés par son sang. Also in dem Sinne, dass du so wandern sollst. Gott hat dir vergeben. Que tu dois marcher dans la connaissance que Dieu t'a pardonné. Weiter, Vers 6 sagt, und uns zu Königen und Priester gemacht. Wow. Amen. Le verset 6, il dit qu'il a fait de nous un royaume des sacrificateurs. Nochmal. Und uns zu Könige und Priester gemacht hat. Il a fait de nous un royaume des sacrificateurs. Für seinen Gott und Vater. Pour Dieu, son Père. Ihm sei die Herrlichkeit und die Macht von Ewigkeit, von Ewigkeit. À lui Amen. soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. Nächster Vers, der ist etwas länger. 2. Samuel, On va lire dans 2 Samuel. 2. Samuel 13, 1 bis 5. 2 Samuel 13, verset 1er au verset 5. Absalom
aber der Sohn, was steht hier? Ja, Absalom, aber der Sohn Davids, hatte eine schöne Schwester, die hieß Tamar. Und es geschah, dass Amnon, Davids Sohn, sich in sie verliebte. Und Amnon bekümmerte sich so, dass er krank wurde wegen seiner Schwester Tamar. Denn 2. Samuel 13, 1-5. Tamar, denn sie war eine Jungfrau und es schien Amnon unmöglich, ihr das Geringste anzutun. Amnon aber hatte einen Freund, der hieß Jonadab. Also er hatte einen Freund, das ist sein Cousin, der hieß Jonadab, ein Sohn Simeons, des Bruders Davids. Und Jonadab war ein sehr kluger Mann. Der sprach zu ihm: Warum bist du jeden Morgen so niedergeschlagen, du Königssohn? Willst du es mir nicht sagen? Da sprach Amnon zu ihm: Ich bin verliebt in Tamar, die Schwester meines Bruders Absalom. Da sprach Jonadab zu ihm: Lege dich auf dein Bett und stell dich krank. Wenn dann dein Vater kommt, um dich zu besuchen, so sprich zu ihm: Lass doch meine Schwester Tamar kommen und mir Speise zu essen geben und ein Essen vor meinen Augen zubereiten, damit ich zusehe und aus ihrer Hand esse. Wir überspringen. Nous allons sauter. Natürlich ist er diesen Rat eingegangen. Il a suivi ce conseil. Verse 13-14, bitte. On continue du verset 13, verset 14. Und ich, wo sollte, hier spricht also Tamar, die Schwester. Und ich, wo sollte ich mit meiner Schande hin? Und du würdest sein wie einer der Schändlichen in Israel. Nun aber rede doch mit dem König, denn er wird mich dir nicht versagen. Aber er wollte nicht auf ihre Stimme hören, sondern er überwältigte sie und schwächte sie und schlief bei ihr. Vers 15, danach aber hasste Amnon sie mit überaus großem Hass, sodass der Hass, mit dem er sie verabscheute, größer wurde als zuvor die Liebe, mit der er in sie verliebt war. Und Amnon sprach zu ihr: Mach dich auf und davon. Galater 5, Galates 5, 19-21 bitte. Galates 5, 19 au verset 21. Hier schreibt Paulus: Ici l'apôtre Paul dit: Offenbar sind aber die Werke des Fleisches, welche sind Ehebruch, Unzucht, Unreinheit, Zügellosigkeit, Götzendienst, Zauberei, Feindschaft, Streit, Eifersucht, Zorn, Selbstsucht, Zwietracht, Parteiung, Neid, Mord, Trunkenheit, Gelage und dergleichen, wovon ich euch voraussage, wie ich schon zuvor gesagt habe, dass die, welche solche Dinge tun, das Reich Gottes nicht erben werden. Wir applaudieren für das Wort. On applaudit des pour la Herrn. parole. Amen. Ihr könnt euch hinsetzen im Namen Vous pouvez Jesus. prendre place au nom du Seigneur. Ich hoffe, es war nicht allzu viel für euch. Je pense que c'était pas trop pour vous. Der Herr legte mir das im Herz, mit euch das Wort zu teilen. Dieu m'a mis ceci à cœur de partager ce message avec vous. Denn wir gehen in der Zeit, wo Sommer ist, wo viel Urlaub, die Kinder haben Ferien und viele fahren in den Urlaub. Et on va dans un temps où c'est l'été qui arrive, où il y aura les vacances, les gens vont aller en vacances. Und was der Herr mir im Herzen lag, ist euch zu sagen: Jagd nach der Wahrheit. Et ce que Dieu m'a mis à cœur, c'est que cherchez la Lebt sainteté. nicht wie die Heiden da draußen. Ne vivez pas comme les païens en dehors. Gerade in der Sommerzeit ist da, wo sehr viele fallen, wo sehr viele nicht mehr im Gebet sind, sehr Surtout viele dans Gott les vergessen. moments d'été, c'est là où beaucoup tombent, où beaucoup ne sont plus vraiment dans la prière. Und wir sind eine junge Gemeinde, ich sehe sehr viele junge Leute. Et nous sommes une église très jeune, je vois beaucoup des jeunes gens. Und es kann sehr schnell passieren, Et ça peut arriver très vite. dass du in eine Sünde verfällst, wo Que du tu es tombes dans un péché nicht mal geplant hast. que tu n'avais même pas planifié. Wisst ihr, die Bibel sagt uns in Offenbarung, wie ich euch bereits gesagt habe, La wir Bibel- wurden berufen, La Bible nous dit dans l'Apocalypse qu'on also a wir été wurden appelés, gemacht als Könige und Priester.
On a été appelés dans le royaume des sacrificateurs. Und Gott hat mir diesbezüglich auch Gnade gegeben, irgendwann mal eine Predigt vorzubereiten, auch die Lust der Priester. Et Dieu aussi m'a donné ce sujet de partager le désir des rois. Heute reden wir über die Lust der Könige. On va parler sur le désir des Wenn rois. ich König sage, Si meine je ich dis roi, dich und mich. alors je parle de toi et moi. Ich will, dass du weißt, dass du ein König bist in Christus. J'aimerais que tu saches que tu es un roi dans le Seigneur. Du bist wertvoll. Tu as de la valeur. Du bist, nachdem du neu geboren bist, Après ta nouvelle naissance, automatisch in eine royale Familie reingegangen. automatiquement tu es entré dans une famille royale. Adam war ein König. Adam était un roi. Als Gott ihn geschaffen hatte, war er ein König. Quand Dieu l'a créé, il était un roi. Ein König auf Erden. Il était un roi sur terre. Ein König, der sein Reich, Gottes Reich auf Erden repräsentieren konnte. C'était un roi qui représentait le royaume sur Aber terre. nachdem Adam gesündigt hat, hat er diese royale Identität verloren. Mais quand Adam a péché, il a perdu cette identité royale. Diese royale Identität haben wir wieder in Christus. Et cette identité, nous la récupérons en Christ. Das heißt, nachdem du von neuem geboren bist, nachdem du dich entscheidest, Christus als dein Herr und Retter Ça veut dire anzunehmen, qu'après ta nouvelle naissance, quand tu acceptes le Seigneur comme Seigneur et Sauveur, empfängst du einen neuen Geist, einen königlichen Geist. alors tu reçois un nouveau esprit, un esprit des rois. Darum hast du Autorität über die Dämonen. C'est pour ça que tu as l'autorité au-dessus des démons. Ein König hat Autorität über seine Feinde. Un roi, il a l'autorité au-dessus de ses ennemis. Ich wiederhole, Je répète, du hast jetzt einen neuen Geist tu as un nouveau esprit und diesen Geist ist et cet derjenige, esprit, der dir Autorität verleiht. c'est celui qui te donne l'autorité. Amen. Amen. Deine Autorität besteht darauf, weil du in eine königliche Familie bist. Ton autorité, tu l'as parce que tu es dans une famille Ich will euch ein royale. Beispiel geben. Prince Harry und Je veux vous Prince, wie heißt donner der andere un Bruder? exemple, Williams. Williams. Diese zwei Brüder. Le prince Harry et le prince Sie William, sind in eine Familie geboren, ils sont nés dans une famille wo sie Autorität haben. où ils ont l'autorité. Aber in dieser Familie Mais dans cette famille, ist das so, dass die jemanden beiseite gehabt haben, der sie erzogen hat. mais ils avaient quelqu'un qui était à leur côté pour les éduquer, les élever. Sie haben einen Berater gehabt Ils avaient eu un und conseiller haben es immer noch. et ils l'ont toujours. Diese Berater haben wir auch, das ist der Heilige Geist. Ce conseiller aussi, nous l'avons, c'est le Saint-Esprit. Ihr seht jetzt, Vous nachdem voyez, du neu geboren bist, Après la nouvelle ist naissance, das wichtig, jetzt in die Schrift zu bleiben. c'est important de rester, de méditer la parole. Gott ändert jetzt deine Gedanken, erneuert deine Gedanken. Dieu renouvelle maintenant tes Er pensées. lehrt dir bei zu reden, er lehrt dich bei, wie du zu reden hast. Il t'apprend à parler, comment est-ce que tu dois parler. Prince William und Prince Charles können nicht einfach so reden, so wie die Welt es tut. Le prince Harry et le prince William ne peuvent pas parler comme ils veulent. Ihnen wird beigebracht, wie sie zu gehen On leur haben. apprend à la façon de Wisst ihr, marcher. ich sehe manchmal manche Christen, die nicht sich von Verstand erneuern lassen, die gehen immer traurig, Je immer vois des traurig, chrétiens qui ne sont pas renouvelés en esprit, qui marchent toujours dans la tristesse weil sie ihre Identität nicht kennen. parce qu'ils ne connaissent pas leur identité. Wenn du deine Identität kennst Si tu connais ton und weißt, du bist identité ein König, et tu sais que tu ob es un du roi, arm bist que tu sois oder der Sturm pauvre, da ist, ou bien, du bist nur so am Gehen. mais tu marches vraiment avec la Du tête weißt, haute. es wird dir nichts geschehen. Tu sais que rien ne va Der t'arriver. Sturm kann in Boot kommen, du La, wirst wie Jesus la schlafen. tempête peut venir dans la barque, tu vas dormir comme Jésus. Deine Identität liegt in Christus. Ton identité est en Christ. Also der Berater, der Heilige Geist, ist stets neben dir. Alors le conseiller, le Saint-Esprit est toujours à tes Ihr habt côtés. gehört, ihr habt gelesen, dass Amnon hatte einen Berater, das war sein Bruder, Vous avez sein lu Cousin. qu'il avait aussi un conseiller qui était son cousin. Dieser Amnon Amon, war fleischlich. il était trop charnel. Ich möchte dir auch etwas sagen. J'aimerais te dire aussi quelque chose. Nachdem du neu geboren bist, Après ta nouvelle hast du naissance, jetzt einen Kampf. tu as un combat Jetzt maintenant. hast du eine Natur Gottes, Tu as la nature de aber Dieu, jetzt hast du einen Feind, dein Fleisch. mais tu as l'ennemi qui est ta chair. Du hast vorher das getan, was dein Fleisch wollte. Avant, tu faisais ce que ta chair voulait que tu fasses. Alles, was dein Fleisch wollte, hast du getan. Tout ce que la chair voulait, tu le Wenn faisais. der schlafen wollte, bist du schlafen gegangen. S'il voulait dormir, tu es parti dormir. Wenn der essen wollte, hast du gegessen. Quand il voulait manger, tu as Wenn mangé. der Unzucht wollte, hast du es getan. Quand il voulait l'impudicité, tu l'as fait. Manche sind so vom Fleisch geleitet, dass sie sogar träumen, einfach, oh, boah,
Pommes, voll lecker, die stehen auf, die gehen essen. Et il y a d'autres qui Ils sont suchen même Pommes. trop saisis de la chair, qui rêvent de la nourriture et en se levant, il va manger ce qu'il a Pass rêvé. auf, das ist ein Zeichen von Fleischigkeit. Fais attention parce que c'est un signe de la chair. Ein spiritueller Mensch wird sich nicht von seinen Träumen leiten lassen, dass wenn ich Fritten jetzt sehe, ich stehe auf, ich brauche Fritten. Quelqu'un qui est spirituel ne va pas se laisser diriger par des songes quand il rêve sur des frites, qu'il va manger des frites. Deshalb ein fleischlicher Mensch heiratet oftmals die falsche Frau oder Mann. Er träumt von dieser eine Frau, was er schon in seinen Fleischgedanken C'est hatte. pour ça l'homme charnel épouse toujours la mauvaise femme ou bien Und le dann mauvais geht er mari. die aufsuchen, oh Gott hat mir gesagt, das war nicht Et Gott, puis das il war va dieser chercher la Fleisch. personne, il va dire Dieu m'a montré, c'était pas Dieu, c'était ta chair. Das ist der falsche Berater. C'est le mauvais Der conseiller. richtige Berater, Le bon er conseiller, gibt dir Dinge, von denen du nichts wusstest. il te donne des choses que tu ne Dinge, die connaissais verborgen pas, sind. des choses qui étaient cachées. Deine Identität, sagte ich bereits, liegt in Christus. Ton identité, comme j'ai dit, est en Ich Christ. will dir das näher beibringen. Je veux un peu te ramener plus proche de Überleg mal, ça. Prince Charles und Prince Williams Réfléchis un peu, le prince Harry et le sitzen prince selbst William. am Tisch, es wird ihnen sogar beigebracht, die Kleinigkeit wird ihnen beigebracht, wie die zu essen haben. Même les petites choses, la manière de manger, on leur apprend. Und es wird ihnen auch etwas beigebracht, wie sie zu kämpfen haben. Et on leur apprend aussi comment combattre. Sie stehen früh auf. Ils se lèvent très Das tôt. sind keine Ganztagsschläfer, sie müssen früh Ce aufstehen. ne sont pas des gens qui dorment jusqu'à midi, c'est des gens Deshalb qui seht se ihr, lèvent ihr habt einen tôt. Berater, den Heiligen Geist. C'est pour ça que vous avez un conseiller, le Ihr steht Saint-Esprit. manchmal auf 4 Uhr, ihr wisst nicht warum. Des fois, sagt, tu te bete. lèves à 4 heures, tu ne sais pas pourquoi, il te dit prie. Er trainiert dich für Amen. den bevorstehenden Kampf, der Il te kommt. prépare pour le combat à venir. Er leitet dich in die Dinge, von denen du bisher nicht wusstest. Il te conduit dans les choses que tu ne connaissais pas. Prince Charles, trotz dass sie Kinder des Königes sind, Prince Charles, malgré qu'ils sont des oder enfants du roi, Williams, so diese Harry Namen et sind mir William. kompliziert. Ich sage einfach die ce n'est pas Prinzenkinder. nécessaire, je vais juste dire les princes. Die Prinzenkinder Les princes, sind trotzdem adelig, ils sont vraiment de quelqu'un aber qui sont trotzdem gehen die in royaux. den Krieg. Mais quand même, ils vont à la guerre. Meine Brüder und Schwestern, Mais bien aimés, es ist dir nicht untersagt, nicht in den Krieg zu gehen. Du musst in den Krieg gehen. on t'a pas interdit d'aller en guerre, tu dois aller en guerre. Wenn du dich nicht annimmst, den Heiligen Geist, und nicht in den Krieg ziehst, wird der Feind dich besuchen und du wirst da stehen und du weißt Si von tu gar nichts. t'allies pas avec le Saint-Esprit, que tu vas pas à la guerre, tu vas être là. Folgt er mir? Est-ce que vous me suivez? Du bist jetzt royal, in eine royale Familie. Tu es maintenant dans une royauté. Jesus ist der König der... Nochmal, Jésus est König le der... roi des rois. Und wer sind diese Könige, von Et denen er qui ist? sont les rois dont Ihr il seid die est roi? Könige, er ist C'est sein vous, König. c'est nous. Il est ton Das heißt, roi. so wie im Himmel die 24 Ältesten, da stehen die Krone C'est vor comme den au Wölfen. ciel les 24 veilleurs qui se prosternent. Auch du auf der Erde musst dein Leib dargeben vor den König. Du bist zwar Même ein toi aussi, König, tu dois donner ta chair pour le aber roi. alles, was Gott dir gegeben hat, Mais tout ce que Dieu t'a donné, muss Gott unterstellt sein. ça doit se soumettre à Dieu. Du bist ein König, aber hast einen König drüber. Tu es un Vergiss das roi, niemals. mais tu as un roi au-dessus Wir de leben in toi. einer Zeit, wo keine Könige mehr sind. On vit dans un temps où il n'y a plus de Aber roi. spirituell bist du ein König. Mais spirituellement, tu es un Jesus roi. sagt das als König. Er sagt, mein Reich ist nicht von dieser Welt, sonst würde ich Jésus, il a dit comme roi, il a dit que mon royaume n'est pas de ce monde. Er sagt, wenn ich will, kann ich eine Legion von Engeln hier rufen und sie Il a werden dit, kommen. si je veux, je peux appeler une légion des anges et ils Er vont descendre bezeugt seine combattre. Königlich, seine Majestät. Il témoigne de sa Und royauté. wenn er schon so viele Engel rufen kann, wie viel kannst du dann Et rufen si als déjà lui König? peut appeler des tant d'anges, et toi alors? Die Bibel sagt uns, La Bible nous dit, als der Prophet Elisee quand le prophète Élisée, seinen Diener Gehasi war, qu'il était avec son da serviteur, kamen ein anderes Reich, sage ich mal, ein anderes königliche Reich kamen, gegen Elia, die wollten Elia et fest leur und adversaire, töten. c'était comme un autre royaume qui venait pour les combattre. Elia sagte zu seinen Dienern, hab keine Angst, ich öffne dir die Augen, der Herr öffnet dir die Augen, wer mit dir ist. Et Élie seine a ganze dit, il Schar. a dit à son serviteur, je prie que Dieu t'ouvre les yeux pour voir tous ceux-là qui sont Du avec bist nous. nicht alleine. Tu n'es pas Wenn du seul. gehst, Quand tu marches, sind immer Berater, ist il ein y a, Berater da il y a le conseiller qui und est da ist là. eine ganze Armee mit dir. Et il y a toute une armée Deshalb avec kannst toi. du vor dem Amen. Feind stehen und sagen, C'est pour ça que tu peux te tenir ich devant les befehle dir, et tu dis, verschwinde. je t'ordonne de Das quitter. ist die königliche Autorität. Ça, c'est l'autorité Und royale. das liegt in dir, in deinem Et Blut. c'est en toi.
Wenn ihr meine Predigten von Anfang an versteht, ich rede viel von Gedanken erneuern. Si vous suivez bien ma prédication, je parle de renouvellement Ich d'esprit. rede nicht nur von Sünde, ich rede auch von Gedanken erneuern. Je ne Verfolgt parle richtig pas meine seulement du Predigt. péché, mais je parle du renouvellement des Weil pensées. ich damit sage, du hast alles. Du brauchst nicht den Pastor, du brauchst nicht Bruder Thomas, du brauchst nur Parce que je dis que tu as diesen tout. Wort. Tu n'as pas besoin de frère Thomas, tu n'as pas besoin du pasteur, mais tu as besoin de la parole. Du willst etwas Neues erfinden, der Berater ist da, er berät Amen. dich, ob es richtig Tu veux ist créer oder quelque chose de nicht. nouveau. Le conseiller est là, il va te Wir conseiller. sehen, die Bibel sagt das. On voit que la Bible nous dit, Bevor ich fortfahre, ist, avant que je continue, was ist die Lust, von dem ich spreche? c'est quoi le désir dont je parle? Begierde. L'envie. Das ist deine alte Natur. C'est ta nature ancienne. Das ist dieses Egoismus, dieses Ich-Natur. C'est l'égoïsme, le moi. Das ist diese Natur, die C'est- nichts von Gott haben will. Cette nature Wissen qui will. ne veut pas veut pas travailler avec Dieu. Das ist diese Natur, was Adam empfangen hatte, nachdem Gott gekommen ist, dass er sich verstecken müsste. C'est la nature que Adam a reçue après le péché, que quand Dieu s'est rapproché, il a dû se cacher. Dein Fleisch Ta chair hasst Gott. est Dieu. Dein Fleisch Ta chair kann nicht vor Gott bestehen. ne peut pas résister devant Dein Dieu. Egoismus da, das kann Ton niemals vor Gott égoïsme, bestehen. ça ne peut pas résister Gott devant wird dich Dieu. niemals erheben, wenn du noch fleischig bist. Amen. Dieu ne va jamais t'élever si tu es toujours dans la chair. Gott liebt dich so sehr, dass er deine Seele retten muss, aber er hasst das Fleisch so sehr, dass er ihn kreuzigen muss. Dieu t'aime tant qu'il veut sauver ton âme, mais Wieso? il est la chair qu'il a crucifié la chair. Dein Fleisch Ta chair, ist die Frau von Satan. c'est l'épouse du diable. Das ist die Amen. offene Tür, damit Satan reinkommt. C'est la porte où le diable entre. Ich habe euch gesagt, ein König Je vous ai dit, un roi, verliert nur seine Autorität, wenn er es selber gibt. il perd seulement son autorité s'il se donne. Adam hat die Autorität weitergegeben. Adam a transmis l'autorité. Deshalb sagt Satan später zu dem König der Könige in der Wüste, all das wurde mir gegeben. Wer hat ihm das C'est gegeben? pour Gott? ça Satan a dit à Jésus que tout cela m'a été donné. Qui lui a donné cela? Adam hat ihm das gegeben. C'est Adam qui lui a donné. Adam hat ihn gegeben. Adam qui lui a donné. Natürlich kommt jetzt der König der Könige und sagt, ich Et gebe euch maintenant, Autorität. le roi des rois vient et dit, je vous donne l'autorité. Dein Fleisch Ta chair, sehnt sich nach Satan. elle désire le diable. Er sehnt sich. Wenn du Satan verherrlichen willst, agier im Fleisch. Si tu veux glorifier le diable, agis seulement dans la Wenn du chair. Jesus verherrlichen willst, agier im Geist, lebe Si tu im veux Geist. élever Jésus, alors vis selon Wir l'esprit. sind jetzt im Geist. Nous sommes maintenant en esprit. Das heißt, du musst alles daran setzen, die Natur Gottes so anzunehmen, ihn zu hören, ihn zu verstehen, damit Alors du tu im dois Geist mettre wanderst. tout en place pour comprendre et comprendre la nature de Dieu. Seht ihr, was ich euch hier sage? Est-ce que vous suivez ce que je vous dis? Wenn ihr das in Praktik umsetzt, Si vous mettez cela en pratique, werdet ihr ein Volk sein, die sehr stark ist gegenüber dem vous allez Feind. devenir un peuple qui est résistant face au diable. Galater 5 habt ihr gelesen. Galates 5, nous avons lu Die Begierde, die Lust des Fleisches, que sag les ich mal. désirs de la chair, All das, Neid, tout cela, la jalousie, Hass, la haine, Mord, le meurtre, Unzucht, la pudicité, all das toutes ces choses, ist das Fleisch in dir. c'est tout ce qui est charnel. Viele Christen denken, wenn sie diesen Verlangen haben auf andere Leute, Beaucoup de chrétiens pensent que sie s'ils sind, désirent nicht d'autres neu, sie personnes sind nicht neu geboren. qui ne sont pas nés de nouveau, Aber du bist von Neuem geboren. mais tu es né de nouveau. Du hast nur noch diesen Kampf. Tu as seulement encore ce Und combat. den du am meisten jetzt fütterst, er wächst. Et celui que tu nourris plus, c'est celui-là qui grandit. Wie Johannes Amen. bereits sagte, ich Comme muss Jean l'a abnehmen dit, que moi je dois und rétrécir er muss zunehmen. et que lui puisse monter. Das ist das, was Johannes meinte. Dein Fleisch muss sterben, C'est jeden que Tag. Jean a dit que ta chair doit mourir chaque jour. Absalom, Absalom, wir gehen jetzt da rein. Absalom nous allons entrer. Absalom war der Erstgeborene était le premier-né von Davids Kinder. des fils de David. Absalom Absalom, hatte eine Verheißung. il avait une grande destinée. Er war der nächste Erbe für den Thron. Il était l'héritier pour le trône. Also Amnon, nicht Am- Absalom. Amnon. Amnon ist der Erstgeborene von David. Amnon était le premier-né de David. Er hatte alles. Il avait tout. Seine Verheißung saß schon. Sa destinée était déjà préparée. David hatte schon für ihn geplant, wenn ich sterbe, wird Amnon übernehmen. David avait déjà planifié que si moi je meurs, c'est lui qui prendra ma place. Aber eine Sache hat ihn umgebracht. Mais une chose l'a tué, Seine Lust. ses désirs. Deshalb sage ich, oh König, C'est pour ça que je dis, ô roi, kreuzige deine Begierde.
crucifie tes Denn sie kann sie désirs. dazu führen, dass sie deine Verheißung zerstört. Parce que ça peut amener à détruire ta destinée. Seine Verheißung war zerstört, weil er nur Amen. geleitet wurde ist durch den Fleisch. Sa destinée était détruite parce qu'il s'est laissé conduire par la Die chair. Bibel sagt, er sah seine Schwester, seine La Halbschwester, Bible dit qu'il a vu sa demi-sœur und er war verliebt in ihr. et il a aimé sa sœur. Lasst mich euch etwas sagen, dass es keine Liebe war, was er Laissez-moi geführt vous hat. dire quelque chose, c'est pas l'amour ce qu'il a ressenti. Satan wird immer durch das Fleisch dir etwas präsentieren und sagen, das ist schön, dass du verliebt bist, aber in Satan Wirklichkeit ist das deine Lust. Va toujours te présenter quelque chose que tu penses que tu es amoureux, mais c'est plus tes désirs. Als Eva im Garten war, deshalb die Schlange hat sie so gelenkt, dass sie diesen Apfel plötzlich so schön fand. Quand Ève était dans le jardin, le serpent a présenté ce fruit tellement qu'elle a trouvé beau. Und nachdem sie einmal gegessen hat, diese Frucht einmal Et après gebissen hat, avoir goûté ce fruit, sagt zwar die Bibel nicht, aber ich glaube, sie hat gedacht, oh, ich fand das so schön jetzt, ich will das nicht. je sais pas, mais moi je pense que quand elle a goûté, elle a jeté, elle a dit que c'était même pas si bon que Amnon ça. hat das Gleiche gemacht. Amon a fait la Die même Bibel chose. sagt, er sah seine Schwester und war verrückt nach der, dass er sogar krank wurde. La Bible dit qu'il a vu sa sœur, il était tellement amoureux d'elle qu'il est même tombé malade. Deine Begierde kann dich krank machen. Tes désirs peuvent te rendre malade. Spirituell Amen. krank. Spirituellement Wenn du deine malade. Lust nicht Si kontrollierst, tu ne sais pas contrôler tes désirs, kannst du geistig so krank sein, dass du trotzdem diese Krone hast, Gott dienst, aber du tötest die Leute. tu peux être vraiment en esprit servir Dieu, mais quand même tu tues les autres. Er hatte eine Verheißung, diesen Thron zu sein. Il avait cette destinée Und damit wäre er die Hoffnung für die nächste Generation. et il allait être l'espoir pour la génération suivante. Aber stattdessen, weil er seine Lust nicht unter Kontrolle hat, Mais hat parce er que- jemand Il ne pouvait pas contrôler ses désirs. die Hoffnung genommen. Il a pris l'espoir de Der hat quelqu'un. seine Schwester Tamar die Hoffnung auf all Ja. die Zukunft genommen. Il a arraché à sa sœur tout espoir, Nur wegen der Lust, was der hatte. juste à cause de l'envie. Nur weil er das gesehen hat, dass es Juste schön war. parce qu'il a vu ce qui était Oh beau. König, ich möchte zu dir sagen, Au roi, j'aimerais pass te auf, dire, was du schaust. fais attention à ce que Pass tu auf, was du regardes. guckst in dieser Amen. Welt. Fais attention à ce que tu Pass observes auf, dans was ce du monde. schaust, denn genau diese Dinge will Satan, dass du die anschaust. Fais attention parce que c'est les choses que Satan veut que Denn tu wir haben einen regardes. größeren als David, der eine Verheißung für dich Parce hat. que nous avons un plus grand que David. Wir qui a une haben destinée Jehova, pour toi, unseren Gott, unseren Vater im Nous Himmel, der avons für Jehova, jeden notre Einzelnen, der Père, hier ist, eine Verheißung. qui a une destinée pour chacun. Aber de deine nous. Verheißung kann zerstört werden, Mais ta destinée peut être détruite wenn du durch deinen Fleisch geleitet bist. si tu te laisses conduire par ta chair. Gott kann dir jetzt was versprechen. Dieu peut te promettre quelque Er chose kann dir sagen, in maintenant. Aachen wirst du der große Mann. Amen. Il peut te dire, dans cette ville, tu seras Er kann un dir homme sagen, grand. in Aachen wirst du die große Frau. Il peut dire, dans cette ville, tu seras une grande femme. Aber deine Begierde wird es zerstören. Mais tes désirs vont le détruire. Gott sprach davon, dass Jesus der Retter sein wird, schon von Beginn an im Garten Eden. Dieu a parlé déjà de Jésus dans le jardin d'Éden, qu'il va sauver le monde. Aber hätte seine Begierde in der Wüste nicht, seine Lust, seine Versuchung, hätte er das nicht standgehalten, wäre das auch zerstört. Mais s'il n'avait pas résisté à la tentation dans Ich- le désert, ich il allait hoffe, aussi ihr folgt détruire mir. cette destinée. Ich Est-ce hoffe, que ihr vous me folgt mir. suivez? Amen. Könige, Roi, ich sage euch, je vous dis, hütet euch vor der Begierde. faites attention aux désirs. Ich sage euch mal was offen. Je veux vous dire quelque chose sincèrement. Als ich neu in der Gemeinde kam, Quand j'étais nouveau dans l'église, auch der Pastor hatte auch seine geistlichen Kinder da, der Evangelist Jeff, le pasteur aussi avait ses enfants spirituels, l'évangéliste Jeff, der Bruder Bobby le frère und Bobby ich. Und ich. et moi. Es gab eine Zeit, da konnte ich meine Begierde nicht hüten. Il y avait un temps où je ne pouvais pas cacher ou Il en est garder mes désirs. In eine Sünde bin ich gefallen. Je suis tombé dans un Und péché. wisst ihr, was passiert ist? Et vous savez ce qui s'est passé? Meine Verheißung, die ich da leben sollte in dem Moment, hat sich verschoben. In dem Amen. Moment. Cette destinée, ce que je devais atteindre en ce moment, elle s'est repoussée encore. Ich sollte an den Tag vielleicht moderieren früher, aber das hat sich verschoben. Peut-être ce jour, je pouvais déjà modérer, mais tout cela s'est repoussé. Viele von euch leben nicht ihre Zeit, weil die Begierde der Fleisch die Amen. leitet. Beaucoup de gens ne vivent pas dans leur temps parce que la chair a détruit leur destinée. Israel war in der Wüste 40 Jahre. Israël était dans le désert pendant 40 ans. Und dieser Weg war vielleicht nur 4 Tage, 40 Tage weniger. Peut-être ce chemin, c'était juste un trajet de 40 jours. Aber ihre halbherzige Herzen, Gott hat sich von diesem Herz so geekelt, dass es 40 Mais Jahre leur gedauert hat. mauvais cœur, Dieu vraiment, il n'a pas aimé que ça a duré 40 ans Gott ce hat zu voyage. manchen gesagt,
der hat zu denen gesagt, ihr werdet diese verheißenen Land sehen, aber manche haben das nie gesehen, weil sie vom Dieu leur Fleisch avait dit geleitet qu'ils allaient wurden. voir la terre promise, mais d'autres ne l'ont pas vue à cause de leur comportement. Also Könige, es ist nicht Gott das Problem, das bist du. Alors je te parle, roi, c'est pas Dieu le problème, mais c'est Du toi. bist das Problem. C'est toi le problème. Du musst gemäß dem Geist geleitet sein, nicht Tu dem dois Fleisch. vivre selon l'esprit et non la chair. Und schaut mal, was Amnon tat. Et regardez ce qu'Amnon a fait. Er sah seine Schwester Il a vu sa sœur und er wurde krank. et il est devenu malade. Warte, der Berater war da, sein Cousin, Son Jonathan. conseiller était là, son cousin. Ein völlig fleischlicher Mensch. Un homme très charnel. Ein fleischlicher Mensch, der ihn rät, das zu tun, was er getan hat. Un homme qui le conseille de faire ce qu'il a fait. Er sagte ihm, Il lui a dit, tu das, fais ceci, fais stell cela. dich da krank Fais comme si tu étais très malade. und dann wirst du sie kriegen. Et après, tu l'auras. Dieser Akt war sein Tod. Cette action, c'était sa mort. Aber schaut mal, er hat das Fleisch gehört. Mais regardez, il a obéi à la chair. Er hat sich zerstört Il s'est détruit lui-même und andere Personen. et d'autres personnes aussi. Wann immer du dich entscheidest, im Fleisch zu sein, zerstörst du dich und dein Heim. Amen. À chaque fois que tu décides d'être dans la chair, tu te détruis toi et d'autres aussi. Wann immer du dich entscheidest, auf deinen Cousin da zu hören, dein À Fleisch, chaque fois quand tu te décides à écouter ton cousin, ta chair, tust du anderen weh. tu fais mal aux Du autres. tust mir weh, Tu me fais mal wenn du mich hasst. quand tu me hais. Ich hasse dich nicht, aber warum hasst du mich? Moi, je ne te hais pas, mais pourquoi toi, tu me hais? Du tust mir weh, Tu me fais mal wenn du neidisch über mich bist. quand tu as la jalousie Warum? Wir envers sind moi. doch Brüder. Pourquoi? Nous sommes des frères. Du tust mir weh, Tu me fais mal wenn du mich vergewaltigst. quand tu me violes. Warum tust du das? Pourquoi est-ce que tu le Weil fais? deine Begierde noch in dir ist, weil du Parce es que nicht tes gekreuzigt hast. désirs sont encore en toi. Tu ne les as pas Kreuzige encore deine Begierde. crucifiés. Il faut les crucifier. Amnon Amnon, hätte sich in dem Geist, er hätte sich beraten lassen, Heiligen Geist. il devrait se laisser conseiller par le Saint-Esprit. Manchmal diese Cartoon ist nicht verkehrt, kennt ihr das hier, Teufel und Engel. Vous savez, deux fois ces dessins animés, c'est pas mauvais. Deux fois ils mettent l'ange et le diable sur Das des épaules. Fleisch sagt dir, mach es, mach es. La chair te dit fais-le, Der fais-le. Geist sagt, mach das nicht. Et l'esprit te dit ne le fais pas. Wie oft sagt der Geist zu dir, mach es nicht. Combien de fois l'esprit t'a dit de ne pas Das, faire? was du gerade hier tust, ich gucke keinen C'est an. que tu fais maintenant. J'ai pas envie de Im regarder Verborgenen, quelqu'un. nach der Kirche. Dans le secret, Mitte vom après Mittwoch. l'église, pendant la semaine. Was sagt der Geist dir? Qu'est-ce que l'esprit te dit? Auf wem hörst du? Qui est-ce que tu écoutes? Die Bibel sagt uns, wer im Geiste erntet, wer im Fleisch erntet, er gebiert den Tod. Aber wer On im dit que Geist, celui er qui sème gebiert dans la das Leben. chair récolte la mort, mais celui qui sème dans l'esprit récolte la vie. Was du da tust, wird dich umbringen. Ce que tu fais va te tuer. Es fängt immer klein an. Ça commence très petit. Er hat klein angefangen. Il a commencé Er hat petit. erstmal gesehen D'abord, il a und vu. dann hat er die Tat begonnen. Et après, il est passé à l'acte. Es fängt erstmal an, indem du guckst, Kassette, CD und dann machst du D'abord, diese ça Tat. commence par la vidéo, tu regardes, et puis après, tu le fais. Du guckst die Kassette, Tu regardes la guckst vidéo, die CD tu regardes cette cassette, und da wirst du ein anderer Mann, als Gott für dich verheißen. et tu deviens une autre personne que Dieu a prédestinée pour toi. Guck mal, 3 Taten hat er begonnen, 3 Verbrechen auf einmal, auf einmal. Amnon war nicht so, aber auf einmal. Regardez, en trois actes il a posé, il a changé. Il n'était pas comme ça. Vergewaltiger, Il est devenu un violeur. Sex mit Minderjährigen, Il a couché avec Der quelqu'un Tamar qui war était 15. mineur parce que sa sœur n'avait que 15 ans und Inzest. et il a commis l'inceste. Wenn du glaubst, dass Amnon nur es passieren kann, es kann mit dir auch passieren. Si tu Erstmal penses que klein ça und peut dann seulement groß. arriver à Amnon, ça peut aussi arriver chez toi. Ça commence petit, Diese après ça devient Vergewaltiger, grand. die waren nicht immer so. Ces violeurs n'étaient Diese pas toujours comme Vergewaltiger ça. waren Menschen wie du und ich. C'était des hommes comme toi et moi. Aber sie haben sich ihre Begierde dahingegeben. Mais ils se sont laissés emporter par Und leurs danach wurde es désirs. schlimmer. Et ça devenait plus pire. Und dann fingen die an, die Frau nicht mal zu respektieren. Et après, ils ne respectaient plus la Deine femme. Begierde respektiert niemals deine Frau, deine Partner. Tes Wird désirs ne niemals- respectent jamais Dein ton Fleisch wird partenaire. nicht deine Partnerin Ta respektieren. chair ne va jamais respecter ton partenaire. Christus kam und sagte, liebe deine Frau, liebe deinem Nächsten. Also, Christ dass est du deine venu. Partnerin leben sollst, deine Frau, so wie Christus seine Gemeinde Et il a dit geliebt que hat. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église. Meint ihr, das Fleisch will sterben, das wird niemals seine Frau lieben.
Vous pensez Wie- que la wie- chair va mourir et il ne va jamais aimer sa femme. wird nicht sterben. Il ne va pas Er wird nicht mourir. sagen, ich, meine Frau, liebe, für die sterben. Il Niemals. va jamais dire que moi je vais mourir pour ma femme. Aber der Geist. Mais l'esprit. Deshalb hört mir mal ganz genau zu. C'est pour Brüder ça, und Schwestern. écoutez-moi bien. Der Geist Christi, L'esprit de als Christ. Absalom gestorben ist, Quand Absalom nicht était Amnon, mort, pas der andere Amnon, Bruder, l'autre frère, schrie David. David a crié. Er schrie, Absalom, Absalom, mein Il a Sohn. crié son fils Absalom. Absalom, mein Il Sohn. a crié Absalom, mon fils. Wäre ich doch wegen dir gestorben. Si seulement j'allais mourir pour toi. Christus ist gestorben, aber nicht für jeden. Christ est mort, mais pas pour tous. Der Geist Christi L'esprit de Christ, hat sich dahin gegeben. Christus hat sich dahin gegeben. Christ s'est donné. Und der Geist Christi schreit immer noch, wenn er dich sieht, dass du Et fleischig bist. l'esprit de Christ te crie toujours quand il te voit toujours dans la chair. Wenn du mit all deine Begierde stirbst, Quand tu meurs dans tes désirs, ist auch der Geist, der in Christus weint und sagt, wer ich für dich c'est aussi gestorben. l'esprit qui pleure en Christ, qui dit, mais qui est mort pour toi? Er ist für dich gestorben, damit Il du est diese mort Begierde pour toi, nicht, pour que tu puisses pas rester dans ces damit désirs, diese Begierde dich nicht leiten. pour que ces désirs ne te conduisent pas. Es gibt einen Sänger in der Welt. Il y a un chantre dans le monde, Einige kennen den, ich glaube, die meisten kennen den, R. Kelly. tout le monde le connaît, il s'appelle R. Kelly. Nur kurz, wer weiß, was R. Kelly getan hat? Qui sait ce qu'il a fait, ce chanteur? Das sind sehr viele. Vous voyez, beaucoup le savent. Dieser R. Kelly war nicht immer so. Ce chantre, il n'a pas toujours été comme ça. Dieser R. Kelly, Cet homme, er ist sogar in einem Gospelhaus, der ist in einer christlichen Familie aufgewachsen. il a grandi dans une famille Der hat christliche chrétienne. Lieder gemacht. Il chantait de la musique Irgendwann kam die chrétienne. Begierde in sein Leben. Et un jour, il a eu les désirs Und dans schaut, sa was er vie. gemacht hat. Et regardez ce qu'il a Guck fait. mal, wie tief das Fleisch dich bringen kann. Regarde un peu comment très bas la chair Das peut Fleisch te interessiert ramener. nicht, wer du bist. La chair, ça l'intéresse pas qui tu es. Er will, dass du einfach der Herr über dem Leben bist, nicht Gott. Il veut seulement que tu sois le maître de ta propre Und vie. die Welt wird immer wollen, dass du dein eigener Herr bist. Et le monde voudra toujours que tu sois ton propre Das maître. hat Satan gemacht. Et c'est ce que Satan a fait. Ihr werdet sein wie Gott. Vous allez être comme Dieu. Und wer mag Hugo Boss? Ich liebe Hugo Boss. Ich Qui mag aime cette Boss. marque, Ich Hugo mag Hugo Boss? Boss. Moi, j'aime cette marque. Aber kennt ihr diesen Slogan, diesen neuen Slogan? Mais vous connaissez leur nouveau slogan? Be your own boss. Sois ton propre maître. Das ist das, was sie wollen. Be your C'est own ce boss. que le monde veut. Du kannst Tu sagen, du sois ton übertreibst propre jetzt, Bruder maître. Thomas. Tu peux dire oui, il ne faut pas Aber wenn du exagérer. gemäß den Geist, du siehst viele Dinge Amen. in der Welt. Mais quand tu vis selon l'esprit, tu reconnais beaucoup de choses dans Mach, ce was du monde. willst. Fais comme tu Geh in veux. Rage. Va dans l'excès. Nimm diese Frau, wenn du willst. Prends cette femme si tu Sie hat veux. einen anderen Mann, aber egal. Elle a un autre mari, mais peu importe. Das ist das Fleisch. Ça, c'est la chair. Mach, was du willst. Fais comme tu veux. Oh, Schwester Condis ist wunderschön. Notre soeur, elle est très belle. I don't care if she is with our brother. Ça ne m'intéresse pas si elle est mariée ou I pas. don't care. Je m'en fous. Das ist die Welt. Ça, c'est le monde. Im Reich Gottes gibt es Ordnung. Dans le royaume de Dieu, il y a de l'ordre. Amen. Gibt es Ordnung. Amen. Unsere Gedanken waren wie Tiere, darum. Nos pensées, c'était comme des Wir animaux. waren wie Tiere. On était comme Und des jetzt kommst du in animaux. eine königliche Et Hoheitsfamilie. maintenant, tu entres dans une famille royale. Alles ändert sich. Tout change. Alles ändert sich. Tout change. Du sprichst nicht mehr wie vorher. Tu ne parles plus comme Du avant. kannst nicht mehr so reden. Früher redest du, ey, F, ey, Tu parles plus comme avant. Putain, putain. Non, F. non. Aber jetzt Et maintenant, redest du nicht mehr so. tu ne parles plus comme Weil du ça. weißt, jetzt bist du wie eine goldene Schale, wo Gott seine Salbung Parce durchfließen que lässt. tu es comme une vase d'or où Dieu fait traverser son onction. Leute, Amen. lasst uns, wenn wir gemäß dem Geist wandern, Si nous marchons selon l'esprit, König, roi, Könige, reine, lasst uns auch gemäß dem Geist wandern. laissons-nous aussi marcher selon l'esprit. Das Fleisch wird dich nur töten. La chair va seulement te tuer. Es wird dich nur töten. Ça va te tuer. Und schaut mal, was passiert ist, Et regardez ce qui s'est passé. nachdem er das getan hat. Après avoir fait cet acte, Die Bibel sagt, la Bible dit, er empfand für Tamar so einen Ekel. il a ressenti comme un dégoût pour sa sœur. Wie viele von uns gehen in Combien seine de nous Begierden
vont dans le désir. Nachdem die Tat gebracht hat, ekelhaft. Après qu'ils ont fait l'acte, ça les dégoûte. Ich sag euch ehrlich, junge Leute, hört mir gut Je zu. vous dis sincèrement, jeune homme, Ich war gefangen in Pornografie. j'étais emprisonné dans la Ich pornographie. wollte es nicht tun, aber ich tat es. Je ne voulais pas le faire, mais je le faisais. Und nachdem ich es vollbracht habe, ich empfand einen Ekel darüber. Et après, quand j'ai fini cet acte, j'étais dégoûté de cet Aber acte. trotzdem tat ich immer das, was ekelhaft war. Mais à chaque fois, je faisais ce qui était dégueulasse. Das ist das Fleisch. Er lässt dich immer die Dinge tun, die ekelhaft sind. C'est la chair, ça te laisse toujours faire des choses qui ne sont pas bien. Dinge, die unnatürlich sind. Du merkst das selber, dass Des es choses qui ne sont pas ekelhaft dans ist. la nature, c'est vraiment dégueulasse. Wenn Gott euch in diesem Moment die Augen öffnet, wer alles da ist. Si Dieu vous ouvrait les yeux pendant cet acte de voir tout ce qui vous entoure. Aber Amen. ich möchte dich nicht verdammen. Ich will dir sagen, es Mais gibt je ne veux pas te Hoffnung. condamner, je vais te dire qu'il y a de There is l'espoir. hope Il y a de in l'espoir those who trust in the Lord. en ceux-là qui se confient en Die, Dieu. die an den Herrn vertrauen, da ist Hoffnung. Ceux-là qui ont espoir en Dieu. Amen. Du hast gestern gesündigt. Tu as péché Du hier. befindest dich in einer Lage, Tu te trouves dans une situation wo du nicht mehr weißt. où tu ne sais plus. Ha, da ist Hoffnung, sagt Paulus. Il y a l'espoir, Er dit sagt, Paul. Paulus sagt, ich Armer, wie komme ich aus der Situation raus? Il dit, comment est-ce que je peux sortir de cette Er sagt, situation? Gott sei Dank in Jesus Christus. Il dit, Dieu merci en Jésus-Christ. Vertraue den Herrn, Psalm 37, Fais 4. confiance en Dieu. Guck mal, was Psalm Psaume, 37, 4 Psaume sagt. 37, 4 verset 4 sagt, dit, habe deine Lust et tes désirs. an den Herrn. Habe deine Lust an den Herrn Place tes désirs dans le Seigneur. und er wird dir all das geben, was dein Herz Fais de begehrt. l'Éternel tes délices et il te donnera tout ce que ton cœur désire. Dieser Vers, Ce müsst ihr verset, verstehen. Deshalb, meine Schwester, Lehrerin, bien-aimé. Doktorin, oh, ich glaube an Doktoren. moi je Man crois red- au docteur. Man redet immer von Propheten, man redet Parce von qu'on Pastoren, parle man toujours redet des von prophètes, des pasteurs, des Evangelisten, aber sehr évangélistes, wenig mais Doktoren in peu dieser Welt. des Komisch. docteurs dans ce monde. Hat Gott einen Fehler gemacht? Est-ce que Dieu a fait une erreur? Hat er nur 2% Doktoren gegeben? Il a seulement donné 2% de Ich glaube an docteurs. diesen Dienst. Non, Ich glaube moi, auch, dass eine Frau das je führen crois à ce kann. ministère Ich glaube es. et je crois Du qu'une musst femme die aussi Schrift peut auch le wieder faire. belegen, wie die sein sollte. Tu dois aussi amener l'écriture telle qu'elle est. Viele denken, das, was aus dem Herz, was da geschrieben steht, Gott wird dir geben, was aus dem Herz ist. Aber die Bibel sagt auch, Beaucoup dass pensent que Dieu va te donner ce qui est dans ton cœur. das Herz der Menschen ist was? Trügerisch. Mais qu'est-ce que dit que le cœur de l'homme Deshalb trügerisch. est trompeuse. Deshalb sage ich nicht zu einem, Gott gibt dir, was dein Herz begeht, nur wenn ich weiß, er ist im Geist geleitet. Je ne dis pas à n'importe qui que Dieu va te donner ce que ton cœur désire, seulement si je sais qu'il est conduit par Denn l'Esprit. wenn du Gott, deine Lust an den Herrn hast, Parce que si tu as tes délices dans le du Seigneur, wirst ein Geist mit Gott. tu seras un avec Dieu. Den Verlangen, den du im Herzen haben wirst, Ce désir que tu auras dans ton ist das, cœur, was Gott dir legt. c'est ce que Dieu va mettre en toi. Amen. David David war der Mann gemäß was? était l'homme selon le cœur de Dieu. Amen. Amen. Und dieser Mann, wie kommt er drauf, Gott einen Tempel zu bauen? Et comment est-ce qu'il est arrivé à construire un temple pour Dieu? Aus deiner eigenen Wille willst du Gott einen Tempel bauen. Das De geht ta nicht. propre volonté, tu veux construire un temple, c'est pas Gott- possible. Der war Gott gemäß Gottes Herz. Il était l'homme selon le cœur de Das heißt, er Dieu. war ein Geist mit Gott. Ça veut dire qu'il était un avec Dieu. Während Gott sah, die anderen haben einen Tempel, das sage ich euch jetzt. Pendant Während que Gott Dieu- sah, die anderen Völker haben einen Tempel auf Quand Dieu Erden, voyait que d'autres nations ont des temples sur terre, er trauerte, ich habe keine. Also legte er das in David Herz, il damit était man soucieux ihm parce auch que einen lui n'a Tempel pas de baut auf temple. Alors Erden. il a mis ça dans le cœur de David de le construire un temple. Versteht ihr? Vous comprenez? Das heißt, deine Lust Ça veut dire que tes soll nicht auf désirs dieser Welt sein. ne doivent pas être placés sur ce Deine monde. Lust Tes désirs soll alleine auf Gott gelegt werden. doivent se placer sur le Und Gott Seigneur. wird dich so ändern, dass deine Verlangen, deine Lust, die Et gute Dieu sind, va te changer, que tes désirs sind aus Geist geboren. vont commencer à naître de l'esprit.
und Gott wird dir das gelingen lassen. Et Dieu va laisser que tout cela te réussisse. Ich meine, wie kannst du als Mensch den Verlangen haben, Seelen zu gewinnen? Das ist doch... Comment est-ce que, étant comme, tu peux avoir ce désir de gagner des Ich âmes? meine, ein fleischlicher Mensch ist es doch egal. Quelqu'un qui est dans la chair, il s'en fout. Das heißt, dieser Person Ça veut dire que cette personne ist eins mit Gott. est un avec Dieu. Und Gott legt ihm diese Verlangen im Herz. Et Dieu place ses désirs dans son Und cœur. wenn er es wieder zu Gott bringt, Et quand il le ramène encore Gott vers schenkt Dieu, ihm das, was er et haben Dieu will. lui donne encore ce dont Das il a ist dieser besoin. Vers. Et c'est ça ce verset. Hab deine Lust an den Herrn und alles wird Fais dir de gelingen. l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Amen. Es sind zwei Könige, die Gott auserwählt hatte damals. Il y a deux rois que Dieu a choisis. Saul Il y avait Saül und David. et David. Ich habe über diesen Vers meditiert, J'ai médité sur ce verset, dass Gott ja Saul auswählt und gedacht, que Dieu a choisi Saül et s'est nee, pensé Papa, du machst keine Fehler, warum hast du so einen wie Saul ausgewählt? mais Dieu, tu fais pas d'erreur, mais comment tu as pu choisir quelqu'un comme Saül? Und da kam ich zum Entschluss, Et je suis venu à la conclusion, warum Gott so eine gewählt hat. pourquoi est-ce que Dieu a choisi wusste, wird quelqu'un comme fallen. ça? Il savait qu'il Er allait wusste, er tomber. wird verworfen. Il Aber savait das war qu'il va nicht- être Aber rejeté. Gott wollte ihn nicht verwerfen. Mais Dieu ne voulait pas le rejeter. Er gab nur das Volk Gottes das, was sie wollte, aus dem Fleisch geboren, weil Il a sie, juste donné au peuple de Dieu ce qu'il voulait selon la chair. er hat sie einen König gegeben, weil die so fleischig waren und sahen, was das fleischliche Volk hatte. Also wir wollen auch etwas Il leur a Fleischliches. donné un roi parce qu'ils ont vu ce que le monde avait. Eux aussi avaient le désir d'avoir un roi et il leur a donné Also hat ce er sie roi. einen fleischlichen König gegeben. Alors il leur a aussi donné un roi charnel. Versteht ihr? Vous comprenez? Warum erst nachdem sagt er, ich suche jetzt einen Mann gemäß mein Herz? Et pourquoi seulement après cela il a dit je choisirai un homme selon mon Was cœur? belehrt mich das? Qu'est-ce que cela m'enseigne? Du wirst das kriegen, was du suchst. Tu vas recevoir ce que tu Du willst das cherches. Fleisch, du kriegst das Fleisch. Tu veux la chair, tu auras la chair. Und passt auf vor fleischliche Leiter. Et faites attention aux dirigeants charnels. Er war dabei, das Volk zu zerstören. Il était là en train de détruire le peuple. Ihr jagt über fleischliche Leiter. Vous parlez sur des dirigeants charnels. Ihr Vous geht sie courez nach. après des dirigeants charnels. Irgendwann wird es kommen, zieh deine Klamotten aus. Et un jour, il va te dire déshabille-toi. Oh, er hat Israel die Klamotten ausgezogen. Der hat die Il a blamiert. déshabillé Israël. Il a mis la honte sur Er Israël. hat sie blamiert. Sie waren nackt vor Il leur a Philister. mis la honte. Ils étaient nus devant les Aber der Mann Philistins. gemäß dem Gottes Herz, den hat man gehasst. Das Volk hat ihn später gehasst. Die wollten Saul. Mais l'homme, selon le cœur de Dieu, le peuple ne voulait pas. Eux, ils voulaient Saül. Und dieser Mann hat die Herrlichkeit Gottes reingebracht. Et cet homme a ramené la gloire de Dieu. Meine Brüder und Schwestern, Mais bien aimé, der Sommer kommt. l'été vient. Wo werdet ihr sein, Où est-ce que tu seras? wenn ihr am Strand seid? Tu seras à la plage Um 3 Uhr morgens. à 3 heures du matin. Wo werdet ihr sein? Vous serez où? Amen. Der Sommer kommt. L'été arrive. Wo werdet ihr sein? Où est-ce que vous serez? Aha. Amen. Applaudiert für den Herrn. Ich werde die Sommer hier sehen. Je veux voir l'été. Je veux te voir ici l'été. Juli bin ich wahrscheinlich weg, aber ich sehe dich hier live. Juillet, je ne serai pas là, mais je vais te voir ici. Der Herr ist wunderbar. Amen. L'Éternel est merveilleux. Davids Lust war also an den Herrn. Le désir de David s'est porté sur Dieu. Wo ist das? Seid ihr noch in der Freude? Est-ce que vous êtes encore dans la joie? Amen. Galater 5,16 bitte. Galates 5, Das ist die verset Antwort 16. auf, wie du das überwindest natürlich. C'est la réponse. Comment tu peux surmonter cela? Ich sage aber, wandelt im Geist, so werdet ihr die Lust des Fleisches nicht Amen. vollbringen. Je dis donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Ich habe es schon mal gesagt, als ich mich bekehrt habe, habe ich gedacht, Je vous ai déjà dit, quand je me suis converti, something is wrong with me because I had this desire in me. Ich que hab das quelque gedacht. chose n'était pas bien parce que j'avais ce désir en moi. Hein. Du hast diese Verlangen manchmal.
Deux fois, tu as ces désirs, aber du musst dich unterordnen. Gott mais tu dois unterordnen. te soumettre à Dieu. Der Pastor hat heute einen Vers aus dem Jakobus gelesen. Le, Sehr stark. Amen. Le pasteur a lu un verset dans le livre de Jacques qui était Da très stehen zwei fort. Sachen. Et on a cité deux choses. Unterordnet euch Soumettez-vous Gott. à Dieu. Und zweite, wer weiß, was da geschrieben Et deuxième, c'était quoi? Et steht? résister. Widersteht dem Teufel. Et résister au Das hat seinen diable. Sinn, warum diese Reihe folgen. Da steht nicht, widersteht dem Teufel und dann wieder unterordnet euch dem Ça, Teufel. la Nein. raison pourquoi ça suit, c'est l'un avant l'autre. Dein Fleisch. Soumettez-vous à Dieu et puis résistez au Dein diable. Fleisch, genau Satan, kannst du nur überwinden, wenn du dich Gott unterordnest. Tu peux seulement, ta chair peut seulement vaincre l'ennemi si tu te soumets à Anders Dieu. nicht. Pas autrement. Anders nicht. Autrement, Das c'est pas heißt, possible. lese tagtäglich die Bibel. Ça veut dire lis la Bible chaque Bete jour. jeden Tag. Prie chaque jour. Faste. Jeûne. Suche nach der Heiligkeit, sagt die Bibel. Jage danach. Cherche la Jage sainteté. die Heiligkeit. Vraiment, recherche Jage la es, jeden sainteté. Tag, jage es. Chaque jour, Wenn du gestern recherche nicht gut cela. warst, heute bist du Si hier besser. tu ne pouvais pas, Wenn du demain gestern tu seras versagt hast, meilleur. heute ist ein neuer Si aujourd'hui Gnadentag. tu as échoué, demain Jeden c'est Tag un schenkt er jour uns de seine Gnade grâce. neu. Und ich Chaque bin hier, jour, um il dir zu renouvelle sagen, ses bontés. da ist Hoffnung in deine Lust. Et je te dis qu'il y a de l'espoir dans tes Deine Lust soll désirs. umgewandelt werden in Gottes Lust. Que tes désirs se transforment dans les désirs Gott de möchte, Dieu. dass deine Lust allein auf ihn ist, o Dieu König. veut que tes désirs soient seulement sur lui, le roi. Meine Königin, deine Lust allein Ma an den reine, Herrn. tes désirs seulement vers le Seigneur. König, König, König. Ich sag's Roi, nochmal. roi, roi. Je dis Könige encore, haben Lust. les rois ont des désirs. Immer etwas. Chaque fois, ils veulent quelque chose. Liest mal die Bibel. Die Könige Lisez wollten vos immer Bibles. etwas. Les rois voulaient toujours quelque chose. Und wenn sie etwas wollten, was nicht gemäß, wenn es nicht Gott war, sind sie immer gefallen. Et quand ils voulaient quelque chose qui n'était pas de Dieu, ils sont toujours tombés. Aber als David ist ein super Beispiel. Er hatte all sein Erfolg, weil er nur seine Lust am Herrn hatte. Mais David était un bon exemple parce que tous ses succès, c'était parce qu'il mettait ses désirs dans le Dein Seigneur. Erfolg kommt von der Lust in den Herrn. Ton succès viendra dans tes désirs placés dans le All Seigneur. das, denn wenn du die Lust am Herrn hast, kriegst du die Freude, kriegst Parce que du die Kraft. Quand tu as le alles. désir dans le Seigneur, tu auras la joie, tu auras la force. Du stehst morgens auf, Tu te lèves le matin deine Lust am Herrn. et ton désir, Du ton gehst bei envie der de... Arbeit, Tu vas au deine Lust travail, muss an den Herrn sein. tes désirs doivent être placés dans le Du bist Seigneur. vor dem Herrn, du bist zu Hause, Tu es à la maison deine Lust muss an dem Herrn sein. et tes désirs doivent être devant Dieu. Anders wirst du Autorität dem geben, der nicht Autorität haben sollte in deinem Leben. Autrement, tu vas donner l'autorité à quelqu'un qui n'a pas d'autorité sur ta vie. Guck mal, wie gefährlich dein Fleisch ist. Regarde un peu comment dangereux est ta Du chair. verjagst Satan, aber den Fleisch musst du kreuzigen. Tu chasses Satan, mais tu dois crucifier la chair. Guck mal, wie gefährlich dein Fleisch ist. Regarde un peu comment la chair est Du gehst dangereuse. schlafen, dein Fleisch ist da. Tu vas dormir, ta chair est là. Guck mal, wie gefährlich dein Fleisch ist. Regarde comment elle est dangereuse. Du machst Fernsehen an, dein Fleisch ist da. Tu allumes la télé, ta chair est Guck là. mal, wie gefährlich dein Fleisch ist. Regarde comme c'est dangereux. Du kommst in die Gemeinde, dein Fleisch ist da. Tu viens à l'église, ta chair est là. Aber Satan ist vielleicht nicht mehr da, er hat nichts damit zu Mais tun. Satan n'est même pas là. Peut-être il n'a même rien à voir. Ich habe euch gesagt, die ist die Frau von Satan, der Fleisch. Je vous ai dit que la chair, c'est la femme de Satan. Guck mal, die ja immer noch Pornografie schauen, Pour tous ceux-là qui regardent toujours la pornographie, die von den Augenlust geleitet sind. qui sont dirigés par les désirs des Samson yeux. fand Delilah schön. Samson, il a aimé Delilah. Seine Begierde hat er nicht unter Kontrolle. Il n'a pas pu contrôler ses désirs. Die Bibel sagt aber, hinter Delilah waren Leute, die haben gewartet. Mais on a dit que derrière Delilah se cachaient des hommes qui attendaient. Sei bewusst, wenn du guckst dahinter, bevor du vollbringst, sind Leute, die warten, dass sie jetzt Sois die Tür conscient que aufgeht. quand tu regardes et que tu sois conscient que derrière ça, il y a des portes qui vont s'ouvrir. Denk immer da, wenn Pense diese à Begierde cela. Quand ce désir vient, kommt, diese Tür darf nicht auf. cette porte ne peut pas s'ouvrir. Die warten. Tu attends, ils attendent. Wisst ihr, was sie machen, wenn du das dann Vous vollbringst? savez ce qu'ils font quand tu fais Die cet acte. laufen rein. Ils courent vite Ich pour schneide entrer. deine Salbung. Et ils vont détruire ton Mache dich onction. blind. Ils vont t'aveugler. Alle, du bist geistlich tot. Et tu es spirituellement mort. Amen. Pass auf. Faites attention. Meine Brüder und Schwestern, wir stehen bitte auf. Mes bien-aimés, nous allons nous lever. Amen. Der Herr ist wunderbar. Amen. liebt uns so L'Éternel est merveilleux, il nous Er aime liebt tant. uns so sehr, ihr glaubt Il nous nicht. aime tant. Lass dich nicht verdammen. Ne te laisse pas détruire. Lass dich nicht führen von deinem Fleisch. Ne te laisse pas conduire par ta chair. Ich weiß, wir leben in einer Welt, wo du verletzt wirst.
Je sais que nous vivons dans un monde où tu seras blessé, Aber lass dich nicht dadurch verändern. mais ne te laisse pas transformer, changer à Lass cause de dich jeden cela. Tag von den richtigen Berater verändern. Der Laisse-toi Heilige Geist. conseiller par le bon conseiller chaque jour. Lass dich von ihm verändern. Laisse que lui te transforme. Bitte, wenn du meinst, du hast etwas, du brauchst Gebet, Si tu penses que tu as besoin de prière, schäm dich nicht. n'aie pas honte. Ich lade dich herzlich hier vorne. Je t'invite de passer devant. Wir sind hier mehr als ein Diener, der hier vorne steht. Wir werden für euch beten. Il y a plus qu'un serviteur. Schäm dich On va nicht. prier Vielleicht pour kämpfst du vous. mit etwas N'aie und pas brauchst honte. Gebet. Peut-être tu combats avec quelque chose et tu as besoin de la prière. Jesus sagt, wer sich für mich schämt, ich werde mich auch für ihn schämen. am Jésus Ende a vor dit, den Engeln. celui qui aura honte de moi, moi aussi au dernier jour j'aurai Schäm honte dich de nicht. lui. Schäm N'aie dich pas nicht. honte. Wenn du merkst, du brauchst ein Gebet, Si tu penses que tu as besoin de ganz prière, egal was es ist, peu importe ce que c'est, komm vorne, ich lade dich ein. viens devant, je t'invite. Wir werden für dich beten. Nous allons prier pour toi. Wir werden für dich beten. Nous allons prier pour toi. Ich bitte auch Bruder Jeff, Schwester Grace nach vorne. Je prie aussi au frère Jeff et la sœur Grace de s'avancer devant. Natürlich auch den Pastor. Et bien sûr aussi le pasteur. Manche von euch ist nur die Begierde, das ist nichts mit, Pour quelqu'un ist- d'autre, c'est juste das ist l'envie. Disziplin. Manche C'est- fehlt es an Disziplin. D'autres, il leur manque juste de la Das sagt der discipline. Geist mir gerade klar, Disziplin. Bei C'est manchen. ce que l'Esprit me dit, c'est Diszipliniert euch in discipline. dem, was ihr Amen. tut. Disciplinez-vous Ihr dans ce werdet que sehen, vous ihr werdet faites. stark. Wir werden eine starke geistliche Gemeinde, sehr Et vous stark. allez voir que nous allons devenir une Discipliniert église euch. très forte spirituellement. Il faut vous Disziplinier dich. discipliner. Ein Nein ist Nein. Quand tu dis non, c'est non. Ein Nein ist Nein. Quand tu dis non, c'est Du non. weißt, wer du bist, wirst du das nicht zerstören Quand wollen wie tu Amnon. sais qui tu es, tu vas jamais détruire Ich ce que tu wiederhole, as. Amnon hat seine Verheißung zerstört. Je vous rappelle encore, Amnon a détruit sa destinée. Es ist nicht Liebe, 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 wie er empfunden hat. C'est pas l'amour, c'est pas cet amour que lui a Das ist ressenti. egoistisch. C'est l'égoïsme. Wir werden für euch beten. Nous allons prier pour vous. Der Chor wird uns auch in einen Lobpreis führen. Mal was sagen.